Anga misi ko na tising Kaptipada bazar re pura na ko huju beta kana abu All India Ho Language Action Committee ren saban atu nipa Kaptipada block ren ko, nota panchayat ren ko, adivasi Ho somaj ren ko. To nipa ne nita na Gutamuli bazar ko huju na te na nita ko senoa. Odo na nen bhitere mimin pura Ho ko je dama dumeng odo bana odo asar kate ho kabu ke huju kene jabu nipa Gutamuli pura chaka jam rena kana bazar tala re. Sarva Bharatiya Ho Bhasha Kriyanusthana Committee, chi Bharat disum Ho Hayam Panaiti Committee pete, saben block re, Odisha re, gono bikkhobh hobawa, kakalaya bu, kurkurina bu, sarkar bu ayum ichiye mente kenia hoba kana, en kenia riya tising miyen karjokrom Kaptipada block re hobayana. Kaptipada block riya 26 ti GP te esu pura hajar hajar Ho ko tising ko huju kene Ho bhasha kaji ten ko. To abue sarkar tare dabi mena je Ho bhasha Odisha re ditiyo rajya bhasha manyata emeka, Ho bhasha sombidhan re oshtom anusuchi re samil hoba oka, Ho bhasha te Uttar Odisha Biswabidyalaya re padhao hoba oka, Ho bhasha te Anganwadi level re je kitab mena, en kitab Ho bhasha te bayu oka, radio station kore, Bharat riya sikkha niti re hisab te Ho bhasha te padhao hoba oka, ondo Ho master ko bhorti hoba oka, ina ko dabi kede te tising Kaptipada block ren saben Ho ko beta kana. Thik bitiyen. ସଂଗ୍ରାମୀ ବନ୍ଧୁମାନଙ୍କୁ। Juhar ge, aling Mamata Singh ling kaji dene, Dewan Gadi pete, tising nintare abu Ho somaj riya dabi chalu kene abu Ho somaj nintare esu sanab re mena soben bhasha manyata nam keda, Odia, Hindi, Sanskrit soben te padhao dai tena abu Ho somaj dabi nam lagi jete re abu Ho ko nintare ko huju beta kana nen Kaptipada block tare dabi chalu kene abu nen Ho bhasha manyata nam lagi esu kede ko julunge kene. Ale na Odia te dole padhao na, Odia bhasha le soben le eto keda, English le padhao dai tene, Hindi o nen abu Santal manyata nam keda, nen Ho bhasha manyata nam lagi, nen abu nen Ho esu kede ko chesta kada, nen block ta jong ko beta kana, ondo gin ke bu chestaya, nen Bhubaneswar, Delhi jong ko beta lagi te. Juhar ge. Pura jete lolo re kako, pura ko jot ho kana, ondo ina lagi abu Ho hayam chilike oshtom anusuchi re jaga nameka, ondo rajya re ditiyo rajbhasha riya manyata dabeka, ondo abu Arunima re abu Ho te boi chapa oka, ondo te abu Ho bhasha, apun re, hon ko pura mena ko apun school re, en school re abu Ho bhasha padhao chalu te, ondo te abu Ho guru gurmi ko, en ko nijukti nameka, nate mane pura ayu dopa dabi reke te ko huju kene, Sarva Bharatiya Ho Bhasha Kriya Karya Anushthan pate tising Kaptipada block re, mane des ko te man mana tik pa kana nintare abu All India Ho Language Action Committee ren Rajya Sabhapati mantan Prashant Tudu ling tikin, enlo te abu Central Committee ren General Secretary mantan Lakhindra Singh Tiyo tikin huju kene, enlo te abu Gutamuli ren haga misi ko, nota panchayat ren haga misi ko, enga ko, chidai ko, ondo misi ko, abu ko, dada ko, ondo hon ko, sidi sidi ko, chi bura buri ko, saben ko huju kene, abu bhasha riya chite, bhasha manyata nameka mente abu sarkar dusti nenti bu aguchi, ondo block re ina riya darona dabi sakam emoa, abu ina lagi te tising SK Ho ko kurumutu kene, ondo ina mente tising jete lolo balbal tero kako lagao tana, ondo agua manatin sarkar ayumeka mente ge, ina mente ge ko huju kene, jabi ho esu kede jete lolo ro, ina ge rasa, ondo tising ina riya man manatin rike lagi Delhi dorbar jong nen akra nen korang bita ka mente ale kede ko manatin kede ondo Gutamuli esu kede saning nita te netar muche jong kulal dai ko, ina mente ako tising bilang re. Endo na block ta beta huju sika kana, nintare abu dress code te je abu uniform apna mona kana dastur riya lija sutu dhoti te ke huju kene, abu haga misi ko, chi misi ko, enga ko, chi abu ko saben lekan ko mente ada ju, nintare. Nel dai tena bu nintare Ho bhasha ko sombidhanik swikriti name lagi ondo ditiyo rajbhasha name lagi ina mente nintare na block pate Ho ko seno tana ko, block pare bu lel koa, niya tagi ko bekla na jabi ho, esu kede rasa, ondo saben koa nintare kurumutu hoba kana, ina ge esu kede bitem live telecast lele artare.